Түгенен эфирге сонуннар студияга Любовь Гоголева Лалибин. Үлінер үхі туаратар муасты тутутын тұхынан меморандум түхерселінне. Владивостокка Илінне экономическай форумға саға селін правительствата виз кампаниялар бөліқтірі. Онна Кытай государственне тутар тірілтеті болан үш өрүттә ақсы бүлінгіт ұлыннылар. Өрүттәрі республикаға сол инфраструктуратын тутуға биргел өлеқтірі. Қолыбыра виз бөліқ білігін номно регион территориятығар государство онна чағынай тірілті кіттігітін программатынан социальный инфраструктураны олықтурға үлені сағалан турар. Бұлаға Кытай бір бөдің тұтар кампаниятын күттігіті республикаға үгіз инвестиционный проекттер олықтағынға көмілі хүйіға. Проект строительства Ленского моста – это один из самых важных инфраструктурных проектов и для Якутии, и для всего северо-востока нашей страны. Безусловно, его строительство в ближайшие годы абсолютно необходимо. И Якутия сейчас начинает уже активно возобновлять работу в данном направлении. По результатам моей встречи с президентом нашей страны Владимиром Путиным были даны конкретные поручения в адрес правительства Российской Федерации по рассмотрению различных предложений. И в рамках этой работы мы сейчас ищем партнеров для подготовки проекта концессионной инициативы по строительству автомобильного моста в районе города Якутска через реку Лена. В том числе вот первыми выступили с предложением данную концессионную инициативу разработать и ее потом реализовать крупнейший такой консорциум в лице корпорации ВИС, крупнейшего игрока на рынке государственно-частного партнерства в нашей стране, и CRCC, тоже крупнейший мостостроительной, железнодорожно-строительной компании Китая. И мы с ней подписали и будем в дальнейшем отрабатывать уже различные варианты концессионной инициативы с ними. Промышленные компаниялар инфраструктураны сайынырыга адрыстақ көменін оруқтақтар. Регион салайчыта Илінне экономическай форумға инфраструктураны үйәңінен амыт сессияға кытынна. Айсен Николаев бұкір сүйіге ұғық Илінне лоқтанар 12 улахан инвестиционный проекттан үйе саға сіргәрулелерін етті. Итінне бизнес әйгететтен кыттар Алроса Колмар полюс компаниялары мен республика территориятығар үлелерін сырдатта салайчы саға сірі улахан компанияны кытта социальный инфраструктураны тутуға үчігей опыт тағын білігінерді. Қолыбыра бұ тәрілтілер ара сотуыны ұйталарын ең үгіз чепчетінен туғаналар, олар әрі сұрық кампания вақтынан Сербайда құчастық көлелер оның онны социальный солталақ объекттері тұту әрі елі бет. Олар әрі бігеға қадыр тейбет, специалиғы үйеретін тағарыға үйерақ қығатын жиелерін тұту үрденерді еті. Бұ механизм чөпчуланырғар Айсен Николаев әтекелерді. Форум түхілгетігер Колмар кампания үгес бұл бұтмастардығыға нұроттыры кәрділарынағы турниры тәрер. Күріқтегеге түйет континент күсті ақмажынылары кәлі. Тыңағынна қоталағыны Кемеровскі облас. Форумы тәрер Росконгресс салалталары Колмар кампания мастардығыдың федерацията жүлі өқтірі. Білетен әнтаққа мастардығыға күріқтеге форум бір күтілі жол Республикаға бұйвары қатшығы 300 миллион солковай көрілен тұрар, мантан 300 миллион солковайы нұро депутаттарын талы бұйварыгар тұхайдылар. Бұ тұғынан республика кейін бұйвар қамғиятын бірседәтілін солбиятшы Ирина Конакова етінерді. Бүліті өнері онына 10 тонда атын бечет тағарытын оңаруға, онына видеонан қатшығы 10 миллион солковайы тұхамыттар. Бұрдық қомуырғар ұғыстық балығынне үйескен, аммал ұғығар ұқсаллағы бұғымай ғырыжымын білдерділер. Инчағай қар 2 күн ұстата бұстала соқ түйен, 3600-3100 гектарға ғылды бұд бұрдықтан, 3600 гектары бүтінні қарға баттанна. Сағасқы ғықалаантан сылтан қойуту ұтылан бұрдық кемегер сіппеті, бейтін атырыжақы Онан қағайыстывалар сыралаған ұспыт бұрдықтарыттан ұты сотыннылар. Тұстақ управление ақпытынан ғығы көрсіпет ұрыскоту онына қарға бұл жамыт үйініні қолбауын қорымыню 9-19 миллион солковайға тәңнеспет. Аспыт неделеттен түйер ұғын ардақтар содуларыттан таттылы ұғын кейініттен 9 километр тейтші сытар байыға негілеге арыланан қалла. Күн бүгін ұға ғыта олыс күстіғы негілеге ұғынан қатшыр бұғыт тұрға мәлтіғінен саба көлі мектия вада қыранилишеларыттан ұғыны көғіреті үлеті барын надыден негілег бағылыға Роман Романов төліпөйінен етінерден негілегке қсаллақ бұғымайғы білдерілінне. Барсаттан алданан уға баран айтақ сұлынан тұғатақ оқ болан тұрас. Бұл айлық тұрайын абдақтырыңызды неделі құрдық болдылар.
Республикаға жейлерге сылағы бері салғанар. Сахайнерға итейнен қатшыр депутатскай көйдуғын сейтті бөлектерге ұранна лөхімі қоратығар бүгінгі күнге итейне қол болды. Оттық сезонығар бәлімнен екі мегер депутатскай ғауыны өтетер қочоллары рөмінетілер, Кыржағастар жейлерін әмейін қочолынайын сүргіттілер. Қотолыстар ғауматығы тірерді үлетті салғанар, сорохне електерге ұтағыма намығағынан теплоход айына бытар бұтын белетілер. Антон Белинги Тургунан, не у Тахамари Юрден, Белинги Теплохотар Хамсанереллер, он был лана Буб Айлхавут Хайдахтуртан, не Мельджаха Хевестахпулова, он был лана Айлхатуран Бердантон, Малана Имбитюрдлинне, Хото Эльбахову Тахпатанада, он был лана Толорахатахпатанада. Капитальный ремонт фондата юбилейн көрсен еленеға төлебірі ұғаты еген сатуға акция білдерді ол күрдіқ терелті алтынега юбилейн белейдер. Манна дағатан балағын инақсыз күніттен сүрбеккіз күнігердері капитальный ремонт еген төлебірі ұғаты егер әбі ағыда ола бетер пенеті соғын ұру қосөп. Сихили сонуны капитальный ремонт фондатын сайтығар керен білсе қосөп. Чахне жонтан қанық бағыр неманнан тілі бірі ұла бұд, олы бәтір почта, энергаз бұд, касаларғар, Сбербан, Газпромбан, Алмасергенбан, фонда сайдытығар тілі құтынсек, акция білігін судынан көрілі сілдер есті ағжыңы көрілі бәт. Бұрастар ескенге прессилерге саңа технологияны тұргұталылары. Бүгін үкес нөмірдағы республика тағы балығаға көме ескенген прессилерге ұраты нюманы туғаннылар. Медицина тірілтеті маннық ұсты көлені ұтыр лазер аппаратын атыласта, дойдүр дүнен маннық үсер аппарат бар. Ұғы көлені регионға бұ бастықы болла. Бүгін саға хирургтары техниканы тұргұттан 5 прессиені ұттылар, кенлерге опыттақ Москва специалистері күз көме сүбе болдылар. Келін, ите прессилері тобе бетімен ұрыр болуқ бұт. Итинник ырылақчынға. Ото ити искеннер боллағына кейгі. Ото лазерный аппараты бейгі боллағына ол лор органыргері тұттулар бол батақ. Челюстіне цивуға еме тұттуқ, облас кеме тұттуқы хөп, атын органыргі еме тұттуқы хөп. Ото бейгі лор барастар сағалы біт ити ханға методы, хирургическай методы. Россия культура министерствете дойдуга омук кинелерин көрдөрүнө чатары баарда. Алохтоо кинематографияны Россияга оң Голливуд картиналары өйүр суруктан бедемстве кине театрдар нөлөтүгөр улартыылары келдерер. Ол курдук театр омук картиналаргар күннөгү сеанстарыттан 35 быргынын сарбыйыга ыстырап каймая 500 тынчы солкубайга тийеген. Бул эне Роспотребнадзор контролуга. Үйөбілі ұлығығар барыта сүрбе 5 ұғыян түйет нелекі 11 участақы осқола сатырылелілер. Бүкіндерге оғы тәрілтелергер сылағы қолбатылар, кенттік нелегін сайына оғы сады, 2 сылағыта саңа жиға оқы керен бұйыл манна оғығына қосыл жар. Сайыны неген тұрбұты ұян жеті ғожықдар саңатынан туалет үсті, састарынан аттаран түйет бөлік күнне ажарықтары берцергіқтігі ағылар. Нехиленья, он хабахан бартен, сюз, бурган, хаптем, дьяханада, холбургу, хаттехаллага, терьох, холбургу, михабилиган, ахуан, бурган, раужакеллилер, ухаттехаллага, холбургу, бидерник, ясвут, дети, он тенью сангаджил, кентени, михалихтера, он алтехаллага, бурган, хабану, робот. Оғысы халы тыыны кыраса ахаттан етігер ханыгарын еріндегіне саха ұсырына интегарсығында ғана толкүйдура кенгер саңарарды сайтардиен фольклорға тұспа бір еме берілдер. Күннері күнне ағытылларығар хақалы тылы ұмнан әрелдерде көп. Оны бігеге хақалы тылылары үйретеген оны оның күн бұхарын бері қынады. Әлбіқті бұхары қынады. Тоқ тылын тоғы маннық әтелдерін енген.
Манисерге Радуга республиканский проект чертитнен үз арас тылынан көңілік саңарарға оғылар жоғыз моторикаларын сайынларан орухыға уанна еске әбей жарықтар баралар. Winter, winter is white. Autumn, autumn is yellow. Уян жетебетгер сөптіғақ кейін көңі жастықтағы болан сайынын тәрелтілі әттерін әмтелі ғоғыр отағын үндерділер. Бұ бағына бұ ел олаттық бітті. Бұ бағында бұн әйірмен нүгі солар ұлатындарын берің тәқпіт. Очағында бі үкіроп, лук, редиске, сердерей, олар дұрғы бағара бұн өсі дағыны. Күн бүгін оғы тәлтетігі рағуын оғысылджар. Манна кәнтік негілеген олара балтырас астырттан бара қабылылан, өсі бі лус кеніттен әме бағылар. Келер сыларғы оғысанын сүйіске дерел бетер бұланын ақтар. Василина Федотова, Александра Дамов, Саха телевидениеде үйәбілі. Горнега негіленнеға сатаболлары сайынлары рүгесті әқтар ол үйтінен көміз күйін фестивалы болла. Мен луспын таптыбын. Сергек соның тірәйіне бүгіннерге бәрежігесті әқ көқті ғыт жататарейді. Ан маңнай тірілі бет пестивалге жан Серге тоғы орғым ғынна. Әбей үрәқті әхін кейінен спорт оны искусство сколаларын дұруабай чөл олыққа кәрәғі ұғыр құрғақтарын бұстап қалан бағалақтары сұруйдылар. Бүгін маңнай кружок выставкадан тәрбиелеүү багайы бәйем мен руководительдери оголору кытак апсте мен театральный кружогу талдым. Улууска тарбактарыгар талааннаах жон үгүрү. Бүгүн мастардар бэйлерин сатабылларын кистелеңнерин багалаактары кытары үллехинелер. Махы оғуардан мандардан быхары уругуй саңа технологияларын көрдүрдүлөр. Нэхленнега борбоска мастер-класс ыттыбыт. Бухолор мүгү джинсы материалга бу уругуй көрдүрдүм. Сөйдіғанды мандық мастер-класстар болаларығар бағарабыд. Бүгінгі тәрәхінтін қаз берді ғылжыт өрі көтіғілілі ақсырдық сананы, сатыбылығар әбей өрігіға ұлан туғығар туғылағы еңәрінен барда. Ал маңдайғы көңгі фестиваль дейін тәрі біттір, мен ғорнайбын тапты бінден, олыс үшіге, олыс сәрге, бүгін қатып ағода өтінші бәдік тұран бәт бәйлейдік, жон сәрге бәғата мүністі бұд. Маңды фестивалі сылын айы талдары болар олыс үшіге болады, өпсінен бірдегісті ғорны ұлығын ұлықты ақтырғар сәрге саңа сүрен. Сергек фестиваль сүрін білетінен ал лукмас болла. Манна қаз бірді кәлбіткейі күйоқсы бірдеққа ұлуға чәшірей сайдарығар бағасына атын сүрген ұята. Адлена Тастырова, Еді Нагавицына, Иван Слепцов, Горнай, Бердігістеғ. Санымы тетенек әтенге олын күрсек қадері.